Үтүө күнүнэн! Бүгүн Иис ситис куруһуок иитиллээччилэрэ Макарова Надя үһүс кылаас Ягынга үөрэнээччитэ иһиэхэ маастар-кылаас көрдөрүөҕэ. Банканан бу ханнык баҕарар банканы ылаҥҥыт эһиги хаппаҕын киэргэтиэххитин сөп дьиэҕитигэр холобура да. Маннык көрүн баһаалыста дьэдьэннээх бүгүн киэргэли оҥоруоҕа Надя. Араастан бэйэҕит хайдах талбыткытынан киэргэтиэххитин сөп. Уонна бүгүн биир көмөлөһөөччүм Айлина Никифорова, Хэттис оскуола алтыс кылаас үөрэнээччитэ, эйиэхэ бүгүн бу ынах ойууну түһэрэн штампик оҥорорго үөрэтиэҕэ. Саҕалыахха мастер-класспытын. Биһиэхэ наада туох туох хити туоҕа хити баночка стектар сыппах быһах уонна скалка иҥнэ хичи полимерный глина кытаанах буолуон сөп өлүн ресми хичи сымнатар туох наада полимерный глина маннык оттон биһиги оҥорон саҕалыыбыт полимерный глина наада бартын төгүрүк гынабыт маннык Биһиги уурабыт уонна скалкалыыбыт. Скалкалыыбыт иһичэ круглый буолан курдук төгүрүк. Ыла-ыла сылдьабыт, ыстаах хаалыан сөп. Сырыы аайы арааран ылабыт сыстыбатын гына диир скалкабытыгар. Уонна бу мантыбыт сабыахтаах крышкабытын үрдүгэр ууран сөп буолбут да Надя? Мунтуктан аһарахаппыт. Оччоҕуна өссө эбии гынан биэрэбит дии. Хаптатан биэрэбит эбии. Сөп буолла быһылах дии, тутан көрөбүт. Уонна тардан биэрэбит да. Дьэ, бурдубут бэлэм буолбут. Кырыыларбытын сыбаан биэрэбит. Сыстарын курдук гына. Тэрэ аны үөһэ дьэдьэннэрбитин оҥорон саҕалыыбыт. Дьэдьэммитин оҥорон саҕалаата Надя. Билигин ити дьэдьэммит кытааппыт буоллаҕына полимернай глинабытын эбэн биэрэбит бу туохпутун растворбутун размягчительбытын сымнатан уонна быһыытын таһаатын таһаарабыт да дьэдьэнин Надя. Онтон стейкпытын ыламмыт Оҥоробут дии. Үөһэ өттүн ол дьөлөҕөһүн оҥоробут бастаан. Дьэдьэн курдук, дьиҥнээх дьэдьэн курдук оҥоро сатыыбыт. Төгүрүппэккэ эрэ баттаан кээһэбит. Уонна дьэдьэн сиэмэлэрин хайаҕастарын оҥоробут дии. Элбэх сиэмэтин. Дьиннээх курдук буолуохтаах. Натуральнай курдук дии. Бу полимернай глинабытын оһоххо кэлин духовка оһоххо угаммыт 120 градуска 5 мүнүүтэ уган ылабыт. Оччоҕуна кини кыбыс-кытаанах маннык буолан тахсар. Ол кэннэ оҥорон бүттэхпитинэ үрдүнэн лааҕынан сотобут. Лааҕынан соттохпутуна кини бу кэрэ бу кылабачыгас дьүһүннэ буолар да көрүннээх буолар. Маны хайдах баҕарар тиэмэни талыахха сөп холобура бу сахалыы да оҥоруоххутун сөп, сайынын санатан да бу баахылалаах, бу улахан кылаас оҕото оҥорбута. Оҕото бу күрдьэхтээх, ытыктаах. Бу оҕолор бэйэлэрэ толкуйдаан оҥороллор. Бу, бу бааҥкаҕа мин мүөт кутуом диэбитэ, бу Ника диэн кыыс оҥорбута. Холобура. Тигээйилэрдээх оҥорбут. Бэт диэн дьэрэкээн үчүгэй баайы үлэлэр, үлэлэр буолаллар. Оҕолор уонна маны оҥороллор наһаа сөбүлүүллэр. Уонна бу метод үчүгэйэ диэн, мастер-класс үчүгэйэ диэн ханнык баҕарар киһи оҥоруон сөп. Улахан да киһи оҥоруон сөп, оҕо да оҥоруон сөп. Холобура бу Надя үһүс эрэ кылаас дии. Кини эмиэ маннык хас да бааҥканы оҥорбута уже. Бааҥкабыт иккис сидьэммитигэр бардыбыт. Иккис сидьэммит быһыытын оҥорор. Уонна эмиэ хайаҕаспытын оҥоробут үөһэ хайаҕаһын. Үчүгэйдик дьөлө баттаан биэр күүскэ. Уонна Аннара стекпитинэн өссө гыннахпытына өссө үчүгэй буолуо этэ, Надя. Синньигэс өттүнэн, синньигэс өттүнэн баттааммыт сиэмэ хайаҕастарын оҥоробут. Тизэммитин. Кылгас сайыммытын санааммыт маннык дьэдьэни, Сайыны оҥордохпутуна наһаа үчүгэй буоллаҕа дии. Дьэ Надяны сэбирдэхпитин оҥорон саҕалыыбыт дии. Сэбирдэх форматын биэрэбит. Уонна тугунан оҥорор этэбитий? Иҥнэ. Иҥнэнэн. Вот, быһыытын оҥорон биэрэбит дии. Формата табыллынна уонна инньэнэн ыламмыт быһыытын оҥорон биэрэбит. Аллара ууран бараммыт. Ыраас маннык холуруохха наада. Остуол үрдүгэр эбэтэр манна кумааҕы ууран баран оҥорор үчүгэй. Ыраас буолар үлэҕит. Сэбирдэхпит быһыыта табыллан эрэрдэн эйэ. Молодец. Бу биһиэнэ ис ситис куруһуок оҕо дыбарыһар ол гынанмыт биһиги оҕо тарбахтара быччыннара сайдарын курдук араас оҥоһугу барытын оҥоробут. Ис эрэ буолбакка Оҕо илиитэ тарбахтара сайыннаҕына тугу барытын сатыыр уонна саҥарарыгар даҕаны барытыгар көмөлөөх буолар. Онтон биир өттүн ыламмыт барытын оҥорон бүтэрдин да быһыытын оҥоробут сэбирдэхпитин үчүгэй баҕайытык быһыылаан уурабыт дии. Дьэ, аны Табыллынна да? Икки сэбирдэхпитин оҥоробут. Сөп буолла быһылаах дии. Кыраһыабай гына уурабыт. Икки сэбирдэх, үс сэбирдэх диигин да, Надя? Үс сэбирдэх оҥороҕун да? Иккини. Сөп, икки сэбирдэх оҥоробут. Сымнатар бу размягчитель диэн маҕаһыыҥҥа атланар. Инэн сымнатаргыт ордук тоҕо диэтэххинэ полимернай глина син биир кытаанах оҕо тарбаҕар мэһийэригэр сэбирдэхпитин оҥоробут эмиэ быһыытын Мин бэйэм туох диэбиккиний? Дьэдьэни иһирбин сөбүлүүбүн диэбитим да? Эрэ эмиэ инник сөп быһыылаан хэбирдэхпитин оҥоробут. Быһыта баттааммыт бу сэбирдэх быһыыларын оҥоробут. Инньэнэн. Дьэрэ хэбирдэхтэрбитин уурдубут. Уонна туохпут оҥоһуллара хаалла, Надя? Сугун. Сугуннары, сугуннарынан киэргэтиэҕэ билигин Надя. Сугуннар, сугуннарбыт оҥороро боростуой оҕус дии. Төгүрүтэбит уонна Ыстайгынан хичи үһээтин хайыыбыт. Хайаҕаһын оҥоробут да. Ханнык отоннор этэй бу? Сугун. Сугун. Тэри. Сугуннарбытын оҥордубут. Үс сугун оҥордун дии, Надя. Молодец, шү. Бүттэ Көрө, оҥоһукпутун бүтэрдэ Надя. Бу холобура оҥоһукпутун оҥорон бүтэрэн бараммыт, бу туохтара тулла сылдьыан сөп. Маны булааны килиэйинэн ыламмыт килиэйдээн кээһэбит. Холобура титан эбэтэр момент килиэйинэн. Мантыбытын хайаан даҕаны духовкаҕа угабыт 120 градуска 5-8 мүнүүтэҕэ. Билигин Айлина эһиэхэ ынах формалаах штампик оҥорон көрдөрүөҕэ. Бу быһыыбытын биһиги оҥорон бараммыт штампикпытын бу сумкаҕа түһэриэхпит. Тэрэ аргый аҕай билигин оҥорон саҕалыыбыт дии. Ынахпытын линолеумҥа уурабыт уонна маркерынан кытыытынан кытыытынан уруһуйдуубут. Бу линолеум диэн обычный линолеум аха, коммерческий линолеум диэн ааттанар. Кини буоллаҕына структуратынан арый кытаанах соус обычный линолеумнааҕар. Бу техника үчүгэйэ диэн ким баҕарар оҥоруон сөп дии. Линолеум кимиэхэ барытыгар тиэтиэр баара буолуо. Онно ыламмыт бу уруһуйбутун маркерынан быһыытын оҥоробут дии. Ойуубутун ханнык баҕарар ойууну талыахпытын сөп. Интернеттэн даҕаны холобура хатаан уруһуйдаабат киһи быһан түһэрэн ылыан сөп. Көрө, ойуубут табылынна да? Аха, табылынна. Көрө, ойуубут табылынна. Билгин штихальбытын ылабыт. Средний штихайлыллыбыт. Бу инструменнаахпыт. Маны оҥорорбутугар Татьянка диэн. Маны бу интернетинэн ханнык баҕарар киһи сакаастаан ылыан сөп. Инструмент бу кыһар инструмент. Маһы уонна линогравюраҕа туттуллар. Кыһан саҕалаатыбыт. Бу техниканан оҕолор куруһуокка кэнники постоянно оҥоро сылдьаллар. Холобура, маны 10 саастарыттан көҥүллэнэр диэби курдук оҥорон саҕалар. Олох хара саастаах оҕо, конечно, туох соҕус. Наһаа көҥүллэммэт кини кытаанах оҥорорго арыйыгар кытаанах соҕус. Инник арыы курдук инник устан иһиэхтээх биһиги стихэлбит. Линолеуммут устун быһыытынан инник кыһан иһэбит. Ынахпыт быһыытын таһаарабыт. Наһаа дириҥник хаспакка инник кытыытынан ол кэннэ кыптыйынан кырыйыахтаахпыт. Ол иһин быһыытын эрэ пока таһаарабыт. Туох диэн саҥарыахтаатын да? Туох диэн саҥарыахтаатын? Кытыытынан маннык штихарынан баһабат. Сэрэнэн ол иһин ол уон хаастартан уонна индивидуально эрэ маннык дьарыктанабын аттыларыгар олорон эрэ бэйэлэригэр холобура ат элбэх оҕо холобура туттаран бараҥын оҥотторбоккун биирдиилээн эрэ. Ата уже сорохтор үөрэммиттэр Надя хатыырын дии. Бэйэлэри сурук хатыыр оҕолорго биэрэммин оҥотторобун син. Билигин Айлина бу форматын быһан бүтэрдэ, ынахпыт бэлэм буолла. Кыһан бүтэрдэ. Билигин кыраасканан түһэриэхпит дии. Кырааскабытын бастаан оҥоробут. Ары краска бу масляный краска ханнык баҕарар маҕаһыҥҥа атыланар. Хайдах дьүһүннээҕи талабытый? Айлина хараны да сөп. Чэ хара дьүһүннээҕин оҥоробут. Ханнык баҕарар сөбүлүү көрбүт дьүһүҥҥүтүн талыаххытын сөп, сөп түбэһэр гына арыгын хэринэр Манна краскабытын куттубут. Уонна буккуйабыт краскабытын холбоһуор дылы арыыбытын буккуйан бараммыт үчүгэйдик буккуйабыт. Ортотун диэки краскаҕын уурарым буоллар айылына. Уонна бу ким этэй аата? Валик. Валик. Строительный валигынан ыламмыт краскабытын буккуйабыт. Валигынан дэлби Туора маараннык барар гына үчүгэйдик биэрэбит. Үчүгэйдик буккуйабыт. Краскабытын хаппахтыыбыт. Сүрмэннэрбитин бэтэрээ Кэрэ краскабыт бэлэм буолан эрэрдэ. Туора маара маннык сууралыыбыт. Краскабыт равномерно тэнник сытарын курдук гына. Уонна ынахпытыгар билигин түһэриэхпит краскабытын. Кэрэ илиинэ. Маннык краскабытын үрдүгэр тэҥ гына манна тэнитэн биэрэбит краскабытын. Барытыгар тэбис тэҥ гына сыстыахтаах краскабыт. Эбии тааскар ылаҥын баттаан биэр үчүгэйдик. Манна барыта глянцевай буолуор дылы барытын үчүгэйдик краскабытын сыбыыбыт таҥаспыт үрдүгэр Суумкаҕа түһэрэн көрүөхпүт бүгүн. Үрдүгэр манна бэлэмниэм. Эрэ барыта тэм буолла да, Айлина? Тэрэ көрүөххэ эрэ. Кыратык хорох эринэн суох эбит. Өссө биирдэ ылаҥын гынан биэр үчүгэйдик кырааскаҕын. Тэрэ. Барытыгар ойуута үчүгэйдик, чуолкайдык түһэрин курдук гына барытыгар түһэрэн биэрэбит. Кэрэ, маны маны кэргитиэххэ уонна манна үрдүгэр уураммыт. Ортотугар уурабыт. Ынахпыт ойуутун уонна штифель кэннинэн гынабыт да. Баттыыбыт, үчүгэйдик түһэрин курдук гына хамсаппаккабыт эрэ. Ойуубутун штампикпытын хамсаппаппыт. Уонна бары өттүттэн баттаан биэрэбит. Күүскэ ойоҕоһун арыйан көрүөххэ сөпчи хайдах түспүтүн. Көрөн көрөбүт да бүтүн. Бүт да олох түспэтэх эбит бүтүн үчүгэйдик түһэрэн биэрэбит. Көрөн. Онтон көрүөхпүт эрэ ойуубут дьэ хайдах табыллыбытын. Хас биирдии деталын күүскэнник баттаан көрөбүт. Тэбэ. Инник бэрэбиэккэлиибит. Барытын арыйан көрөн. Сөп болла булуда Ирина. Тэрэ көрүөххэр арыйан. Аргыйа айыллыбыт. Ынахпыт ойуута бу буолан таҕыста. Маннык ханнык баҕарар ойууну таһаарыахха сөптүө Ирина. Уруһуйдаан кумааҕы уруһуйдаан баран маннык түһэрэн бу холобура сахалыы тыыннаах сумка буолан таҕыста дии биһини. Бу методка штампигынан оҥорорго кырааската масляный буолан, кырааската барбат, хайдах даҕаны тугунан суйдаххына, мыылалаан да суйдаххына барбат, онтуката үчүгэй. Этноштампикпытын сумкабытыгар түһэрдибит. Уонна бу штампигы биһиги сумкаҕа эрэ буолбакка, таҥаска кытта түһэриэхпитин сөп. Холобура, биһи куруһуокпутугар оҕолор бу таҥас тигэллэр бэйэлэрэ, улахан кылаас оҕолоро толкуйдааннар бу ойуутун, бу ынах ойуубут холобура биһиэхэ бу манна бу таҥаска түһэн турар да, кыыс оҕо таҥаһа бэйбэрикээн остуоруйанан толкуйдаан бу кыыс бу таҥас оҥоро сылдьар сон, сайыҥҥы сон. Иннигэр бу сардаана сибэккилээх, бу сардаана сибэккитин барытын кыһан эмиэ ити этноштампик тугунан эмиэ оҥоһулла сылдьар кыптыйдаах. Бу кэннин холобура көрүөхпүтүн сөп. Кэннэ эмиэ бу биэс бэйбэрикээн ынахтары бу биһиэхэ кэннигэр сылдьаллар бу модельга дии. Мантыбыт бу хаҥа быйылгы коллекция бу оҥоро сылдьабыт. Анантон бу уол оҕо тигэ сылдьар биһиэхэ. Уол оҕо куруһуокка эмиэ уолаттар эмиэ сылдьаллар. Кини бу аттары уруһуйдаабыта. Аттар бу көтөн иһэллэр таҥаска көрөргө курдук. Бу эмиэ хаҥа тигэн саҕалаабыта. Элементов дьулуур диэн оҕо. Хайдах баҕарар материалга түһэриэххэ сөп. Хабы да буоллун, синтетика да буоллун барытыгар түһэр. Маннык боруобалаан көрүөххүтүн сөп холобура. Таҥас уратытык көстөр буоллаҕа дии. Уонна улахан оҕолорбут бу коллекцияны сыл аайы оҥороллор. Бу былырыыҥҥы үлэ Нестерева Лилия бу былырыын оҥорбута. Эмиэ бу таҥаһы уопсайынан бу киэргэтиинэн биһи дьарыгырабыт. Технологиятын араанайдан бу холобура дьэбиннээх тимиринэн бу уйутун оҥорбуппут бу сибэккилэри оҥорбуппут сөп. Бу уйута буоллаҕына туохтар ньээм-ньээм оттор дии сибэккилэр бу өйдөөн көрдөххүнэ. Бу кини икки хос гына тигиилээх биир өттүнэн эмиэ кэтиллэр таҥас. Киэргэллээх сахалыы барыта стилизованнай маннык оҥорбута. Бу лүөн материалынан оҥорбуппут. Уонна уопсайынан тыынар натуральнай материалынан үлэлэтэ сатыыбыт. Оҕолор онно эко туха үөрэтэ сатыыбыт. Испытание диэбит курдук да иитиигэ.